Võtame näiteks kas või selle 18. sajandist pärit Nõva puukiriku, mis olles üks vanimaid puukirikuid Eestis, on kindlasti vaatamisväärsus oma ette. Ja tundub, et ajalugu selle kandi rahvas armastab. Vähemalt saan ma tee pealt vihje, et kusagil siin on keegi, kes praegusel ajal väga kauget ajalugu püüab tänasesse päeva tuua. Hoi mehed! Teie olete siis viikingite otsesed järeltulijad või jõudu? Tarvis, jõudu läheb ikka vaja. Olete viikingid või? Ma saan sildi pealt lukesin, et vihje nagu siia kandi kuidas, oli. Kuidas paistab? Mis meil üle jääb, peame olema. No, ma ei tea, viikingid olid need... No, juba, anna võdu välja. Mis te teete siin? Ehitame paate, viikingi paadid. Miks te ehitate viikingi paati? See on tükkene pikem lugu. Võibolla just selle pärast, et viikingi paat on ilus. Kalapaat on selline tavaline. Viikingi paat on ilus. Ta on nagu kunstiteos. Et selle pärast võibolla just viikingi paati. Anti ja Peeter on kaks täiesti tavalist meest, kes tegelikkuses pärit hoopiski Lõuna-Eestist. Peeter on nüüdseks oma kodu rajanud just nimelt Nõvale ning ametis hoopis kohalikus depoos päästjana. Anti see vastu elab aga seal, kus parasjagu tegemist on ning viikingi laeva ehitamine käibki just tema näpunäidete järgi. Mina õppisin Islandil, käisin ja ehitasin seal viikingi laeva ja ühtlasi siis tehes õppisin. Nii et sa oled juba mitu laeva oma elus ehitanud? Jah, ka Käsmulaev, mis eelmine aasta vette läks, on ka minu kaasabil ehitatud. Et jah, mitu juba, jah. Need on siis, ütleme, kolmas ja neljas. Ja Anti õpetab siis mind omakorda. Ja nii ta läheb. Ja te kahekesi teete, kui on neid pundis rohkem ka? Peamiselt kahekesi, jah. Kahekesi, jah. Igasugu huvi, see on käinud küll, et siin. Jah. Aga ega ausalt öelda, see paadi ehitamine, noh, palju rohkema rahvaga siin ei saakski teha, siis hakkaks segama üksteist. No meie ehitame selleks, et saaks ikka inimestele pakkuda võimalust ise sõuda ja ka purjetada, neile tulevad ka purjet peale. Ja õppida seda nii-öelda merekunsti, paadisõidu kunsti, mis on juba siin tasapisi hääbuma hakkab. Õnneks on Eestis teisigi, kes sellega tegelevad ja neid vanu laevu uuesti ehitavad ja siis nendega sõidavad. Et see on hea, et tegelikult minu isiklik eesmärk, miks ma Nordest nõvakaid aitan siin need viikingi paatega teha, on see, et saada Eestisse siis rohkem sõitvaid muinas laevu, muinas paate, nii et inimesed saaksid rohkem merele, et kasvaks see uus kultuur, et Eesti oleks mereriik. See kõik on väga aru saada, aga aeg areneb ja tehnoloogia areneb. Miks on vaja seda vana viikingi paati ehitada, kui meil on udupeent tehnoloogiat ja millega on võimalik merele minna ja palju kiiremini ja mõnusamalt ja mugavalt sõita? Noh, mootoriga on ikka kiirem sõita, aga see, et sa saad ise aerutada, et sa saad ise teha midagi käega ja tõmbad aeru või hoiad tüüri või ja tuul tuleb ja puhub purjesse, see on hoopis teine tunne. Ja, siia keskkonda ei sobigi see paadimootor, et nõva loodus see, just see. Jah, tahaks just naturaalselt. Üks planguring tuleb veel peale, et ta läheb kõrgemaks seal see serv siit parras ja siis tuleb kõik, mis käib sisse. Pingid, aerud, tullid, mastikand, maist püsti. Et kõike seda puri õmmelda. Et kõike tuleb teha veel. Alla raudsi alla. Ja loomulikult siis see tõrvamine. Et see puhtaks ja siis ära tõrvata. See hea lõhnaga töö. Ma saan aru, et igaks üks hakkas tegema kohe kahte paati korraga, et kui üks untsu läheb, siis teine oleks võtta või? Ei, tegelikult mõtlesime, et kui juba teha, siis võiks olla kaks tükki korraga, et kuna need on väiksed suhteliselt, et siis nende kasutamine pärast on koos on lõbusam. Et saab kas siis minna kahe paadiga erinevatesse kohtadesse või siis saab kahe paadiga teha mingisugust võistlust või jõlluväemislaagi. Mere, jah, mere. See kõlab ma halvasti ausalt öelda. No sama võistleme, et mere lahingut imiteerida, et ühe, et väikest siukest... Võidusõudmist. Võidusõudmist või tõsi mingi miniatuurset sõdimist teha, jah. Kas te kogu oma vaba aja ja raha panete nüüd siia viikingi laeva ehitamisse või? No, aega küll, jah. Aga raha me saime liider projektist. Omal nii palju ei ole raha. Jah, see ei ole väga odav lõbu. Aga noh, see aeg on, mis me saame ise panustada ja mida me siis hea meelega ka teeme.
et kui selliseid projekte veel tuleks ja tehtaks, et kasutada ära ka neid võimalusi siis, mida pakutakse, asjad ära tegelikult, siis ei peagi oma raha alla panema nii palju. See on hea. Olles kord juba viikingi teema südini sees, ei piirdu mehed vaid paadi ehitamisega. Ikka kogu muu viikingi muinas maailm tuleb ka ümber ehitada. Alates lõkke ümber peetavatest ajalotundidest kuni viikingi tenniseni välja. Peaasi, et inimesi tuleks ja oleks, sest küla, kus on teotahtelisi inimesi, seal jätkub ka elu.